Hnyouv daux gaux tov Tin-Hungh nyei Singx Lingh dorh mbuo doqc nyei Ging-Sou ih ndorm oc. Yie mbuo zaangc Diex Ziouv, laengz zingh haic meih bun qangx yie mbuo ih hnoi njiec aanx yie mbuo yiem naaiv gapv zunv buoqc zaangc ceng Ziouv. Zanc yie mbuo oix doqc Ziouv nyei Ging-Sou. Ziouv aac, tov meih bun Ziouv nyei Ging-Sou nyei waac za'gengh haih bieqc taux yie mbuo nyei hnyouv, bun yie mbuo haih dorh Ging-Sou nyei waac daaih zangx jienv weic njaaux yie mbuo, bun yie mbuo zanc-zanc zoux horpc ei Ziouv nyei eix. Yie mbuo tov juix norm cueiv naaiv jiex mingh bun meih dorh yie mbuo naaiv daux gaux dengv Ziouv Yesu nyei singx mbuox. Aamen. Benx yietc norm qangx longx haic nyei leiz-baaix bun mbuo jangx taux die nyei hnoi. Yiem yie mbuo nyei deic-bung, ninh mbuo longc jienv, ninh mbuo lengc jeiv longc wuov hungh cuotv seix hnoi benx die nyei hnoi. Hungh ninh mbuo bouh taux gorngv benx wuov ziangh norm deic-bung nyei die. Ninh mbuo longc ndongc taux ndongc naaic oc. Hnangv nor, ih hnoi mbuo yaac hnamv taux die. Ging-Sou nyei waac mbuo doqc nyei, mbuo yaac zuqc doqc taux die, zoux die nyei mienh. Zoux die nyei mienh yiem Ging-Sou nyei waac njaaux taux mbuo haaix nyungc yiem naaiv ih hnoi. Yiem naaiv yie oix doqc nyei oc, Tin Deic Douh Sou 6 zaang, mv daan 6 hnangv, mv baac yiem 4, 5, 6, 7, 8, 9, juqv zaang. Doqc mv nzengc lorqc, mv baac ginv doqc hnangv. Doqc 6 zaang 5 taux 8 yiemc. Ziouv buatc yiem lungh ndiev mienh zoux waaic sic camv, hnyouv haaix zanc kungx hnamv cuotv waaic nyei jauv hnangv. Ziouv haiz hnyouv mun haic, hnamv nzuonx feix duqv ninh maiv dungx zeix mienh daaih, mienh maanh daaih yiem lungh ndiev. Ninh yaac nzauh haic. 7, Ziouv gorngv, Yie oix fioux nzengc, guaatv nzengc yie zeix daaih nyei mienh, maiv bun yiem ndau-beih. Liemh mienh liemh hieh zoih, nyorng ndau nyei ga'naaiv caux ndaamv-lungh nyei norqc oix mietc nzengc, weic zuqc yie hnamv nzuonx feix duqv maiv dungx zeix naaiv deix ga'naaiv. 8, mv baac Noyaa zoux duqv horpc Ziouv nyei hnyouv. Weic naaiv ih hnoi mbuo mangc taux Noyaa, mv dauh zoux die nyei mienh nyei, zoux kuv die nyei nyungc zeiv. A'jang mbuo baaux nyei nzung zoux haaix nor, hmuangv doic nyei bieiv oix zuqc haaix nor nor? Haaix? Aengx zoux haaix nyungc? Aengx maaih haaix nyungc? Yie haiz duqv dorh nzung wuov deix gorngv, baaux wuov deix naaic muangx, ninh mbuo muangx gauh la'kuqv nzengc. Zeiz aqv. Baaux jienv nzung mingh mbuo hnamv jienv gaax, ei, deix nzung njaaux taux haaix nyungc mbuo gengh buoqc zaangc yiem hnyouv cuotv daaih. Zoux bieiv nyei mienh goux hmuangv doic, oix zuqc gengh doix bun Tin-Hungh duqv zipv njang-laangc yiem mbuo nyei hmuangv doic. Mbuo mangc taux Noyaa, ninh hnangv nor goux ninh nyei hmuangv doic weic maiv zuqc caux jienv wuov deix mietc, zuqc Tin-Hungh mietc nzengc. Maaih haaix nyungc dongh mbuo haih benx kuv nyungc zeiv njaaux taux mbuo zoux die nyei mienh, zoux hmuangv doic nyei bieiv nyei mienh? Corc mbuo zaah mangc Tin Deic Douh Sou kungx gorngv taux mbuox camv nyei douh zong. Ninh gorngv taux 5 zaang, naaiv se Aa^ndam nyei zeiv-fun nyei douh zong daan. Apc^laa^ham maaih dauh dauh dorn heuc nyungc? Kaa^in caux Aa^mbel, zeiz haac? Aa^mben. Liuz maaih dauh heuc haaix nyungc? 5 zaang, Aa^ndam duqv 310 hnyangx, ninh aengx duqv dauh dorn daaih. Zuangx ninh yaac tengx cuotv mbuox heuc Sekc. Sekc duqv dauh dorn heuc Enotv. Enotv, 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 qiemx nangc fih hnangv oc. Dangh, Enotv aengx duqv dauh dorn heuc Kenan. Kenan duqv dauh dorn heuc Maa^haa^laa^len. Maa^haa^laa^len duqv dauh dorn heuc Yaa^letv. Yaa^letv duqv dauh dorn heuc Enokv. Enokv nyei dorn heuc nyungc? Me^tu^se^laa. Me^tu^se^laa nyei dorn heuc Laa^mekv. Laa^mekv nyei dorn heuc Noyaa. Laamekhv doqc taux naaiv, Laamekhv duqv 180 hnyangx, ninh duqv dauh dorn daaih tengx ninh cuotv mbuox heuc Noyaa. Ninh gorngv, Weic zuqc Ziouv houv ndau, yie mbuo oix zuqc longc buoz zoux gong kouv. Naaiv dauh dorn haih tengx yie mbuo nyei gong heng deix. Noyaa nyei mbuox nyei eix leiz heuc haaix nyungc nor? Yiem ga'ndiev wuov ninh mbuo norm biangh oc, ninh gorngv hnangv nor, tengx heng deix. Kouv, laaix zoux gong kouv zuqc hungh houv, zuqc hungh nouz, laaix hnyouv mv muangx waac, zuqc zoux gong kouv cuotv jiez sin hanc duqv nyanc. Mv baac yiem naaiv saauv jienv yiem Aa^ndam mingh taux Noyaa 10 doic, maaih ziex dauh lorqc, mv baac ninh mbuo dongh wuov longc jienv nyei gorngv taux nyei 10 doic nyei. Noyaa caux Tin-Hungh zoux horpc, daaux nzuonx mangc ninh nyei ong, ong, gaengh oc, Laamekhv, liuz Me^tu^se^laa, Laamekhv ninh die, ninh nyei ong, ong-taaix Enokv caux Tin-Hungh hnangv nor horpc hnyouv, Tin-Hungh hnangv nor. Enokv caux Tin-Hungh horpc hnyouv jiu tong 300 hnyangx corc maaih Enokv nyei siouc nyuonh ziangh duqv 365 hnyangx. Enokv zanc-zanc caux Tin-Hungh jiu tong, Tin-Hungh dorh ninh mingh mi'aqv. Zinh ndaangc maiv buatc caux Tin-Hungh yangh nitv fatv, zanc-zanc caux Tin-Hungh zoux horpc hnangv nor, Tin-Hungh dorh ninh mingh. Mbuo buatc taux ninh nyei jiez gorn buoqc zaangc ceng Ziouv, jiez gorn maaih nyungc sienx fim nyei jauv haih hnangv nor juix njiec, juix njiec mingh taux Noyaa. Nzunc mbuo hnamv mangc taux nzuonx naaiv mangc Noyaa nyei wuov norm wuov jaax lungh ndiev, wuov norm ziangh hoc. Mbuo doqc nyei yiem naaiv da'luoqc zaang jiez gorn, ninh mbuo dorng jaa hnangv haaix nor longc, maaih ziex fingx mienh waaic nzengc. Yiem da'luoqc, Ziouv haiz hnyouv mun hnamv nzuonx feix duqv ninh maiv dungx zeix maanc mienh daaih. Lungh ndiev hnyouv, zeix maanc mienh daaih yiem norm lungh ndiev, ninh nzauh haic, ninh buatc mienh waaic. Yietv doqc taux da'betv, mv baac Noyaa zoux duqv horpc Ziouv nyei hnyouv. Mbuo buatc taux naaiv, dorh hnamv taux Noyaa. Noyaa hnangv nor haih njoux ninh nyei maengc caux ninh nyei auv, ninh nyei buo dauh dorn, aengx caux ninh nyei buo dauh mbuangz, hnangv nor haih biaux ndutv mv zuqc Tin-Hungh dingc ninh mbuo nyei zuiz. Mbuo hnangv nor hoqc taux haaix nyungc? Da'yietv nyungc, zoux bieiv nyei mienh fai zoux kuv die nyei nyungc zeiv se nyungc, da'yietv nyungc se zoux die nyei mienh oix zuqc nyungc, maaih Tin-Hungh nyei en. Da'hmz zaang 32 hnangv nor gorngv, Noyaa ziangh duqv 500 hnyangx cingx duqv buo dauh dorn, mbuox heuc Qem, Haam caux Yaafetv. Da'luoqc zaang da'betv caux ninh duqv benx duqv Tin-Hungh funx ninh zoux horpc Tin-Hungh nyei hnyouv, Tin-Hungh nyei en, Tin-Hungh nyei hnyouv. Naaiv ninh nyei joux waac gorngv taux gorngv ninh duqv seix taux Tin-Hungh nyei en. Nyei en naaiv se nyungc, dongh wuov benx dongh wuov Tin-Hungh baeqc baeqc bun njiec ninh nyei wuov, bun ninh duqv hnyouv caux Tin-Hungh horpc hnyouv. Naaiv mv zeiz gorngv laaix ninh zoux fai, mv baac ninh maaih hnyouv cing-nzengc, maaih hnyouv duqv caux Tin-Hungh jiu tong, zoux horpc nyei. Ninh hiuv duqv Tin-Hungh yiem nyungc, hnamv daaih yiem ninh nyei domh mienh, ong-taaix njiec daaih taux ninh. Wuov gitv lungh ndiev, wuov jaax lungh ndiev, mbuo doqc yiem naaiv da'luoqc zaang. Mienh hnangv nor ninh gorngv hnyouv, ninh gorngv mienh zoux waaic sic hnyouv haaix zanc kungx hnamv cuotv waaic nyei jauv hnangv. Mv baac Noyaa mv hnangv naaic. Noyaa caux Tin-Hungh horpc, hiuv duqv Tin-Hungh nyei en, maaih Tin-Hungh nyei en beu goux jienv, oix zoux horpc, mv zoux hnangv ga'hlen ganh dauh duqv seix taux Tin-Hungh nyei en nyei mienh. Hnamv taux mbuo zoux bieiv dorh mbuo nyei hmuangv doic, zoux die nyei mienh, mbuo duqv maaih Tin-Hungh nyei en nyei fai? Yiem mbuo nyei ziangh maengc, Tin-Hungh nyei en, Tin-Hungh baeqc baeqc bun. Naaiv en se nyungc yietc liuz nyei maengc, dongh Tin-Hungh bun njiec taux mbuo. Mbuo duqv caux Tin-Hungh horpc hnyouv se nyungc. Naaiv benx Tin-Hungh nyei en, Tin-Hungh baeqc baeqc ceix bun mbuo nyei en. Mv zeiz mbuo zoux nyei sic. Mv baac nyungc Tin-Hungh korv-lienh mbuo, Tin-Hungh ceix en bun mbuo. Maaih nyungc dongh mbuo hoqc hiuv da'nyeic nyei, Noyaa zoux kuv die, maaih nyungc zeiv njaaux taux mbuo. Noyaa caux Tin-Hungh horpc hnyouv, zoux cing-nzengc nyei, hnangv ninh nyei ong Enokv caux Tin-Hungh jiu tong zoux horpc. Mv zuqc daic, duqv caux Tin-Hungh yiem. Ging-Sou hnangv nor gorngv, Noyaa goux longx ninh nyei ziangh maengc, goux longx ninh nyei maengc. Weic naaiv, Tin-Hungh mv zeiz njoux taux ninh nyei maengc, njoux taux ninh nyei hmuangv doic caux jienv. Yiem naaiv ninh zoux horpc Tin-Hungh nyei eix, benx yietc dauh kuv mienh yiem wuov gitv lungh ndiev. Singx Nzung Sou 34 zaang 15 yiemc hnangv nor gorngv, Singx Nzung Sou 34 zaang 15 yiemc. Ziouv nyei m'zing mangc jienv kuv mienh, ninh nyei m'normh yaac muangx ninh mbuo heuc jienv tov nyei waac. Apc^laa^ham benx dauh kuv mienh caux Tin-Hungh zoux horpc. Singx Nzung Sou gorngv taux gorngv Ziouv nyei m'zing mangc jienv kuv mienh, ninh nyei m'normh hnangv nor, yaac muangx ninh mbuo heuc jienv tov nyei waac. Naaic taux yie ganh, naaic taux mbuo zoux die nyei mienh, Ziouv mangc jienv mbuo nyei fai? Ziouv mangc kuv mienh. Mv douc Ging-Sou hnangv nor gorngv, Ziouv nyei m'zing mangc jienv kuv mienh, ninh nyei m'normh muangx haiz ninh mbuo daux gaux nyei waac, daux gaux tov nyei waac. Tin-Hungh nyei m'zing mangc jienv mbuo nyei fai? Mbuo benx kuv mienh. Mv daan yiem naaiv orqc, da'nyeic Bide Sou da'nyeic zaang da'hmz yiemc hnangv nor gorngv, Tin-Hungh yaac maiv liouh loz-hnoi wuov gitv lungh ndiev. Ninh bun mbiungc-suiv imx, yiemx daic nzengc maiv gan Tin-Hungh nyei mienh, kungx njoux zunh mbuox mienh hnangv haaix nor zoux horpc Tin-Hungh wuov dauh Noyaa aengx caux jienv siec dauh hnangv. Se gorngv mbuo mv deix benx kuv mienh, mv duqv caux Tin-Hungh horpc, mbuo m'daaih nyungc duqv Tin-Hungh dingc zuiz. Tin-Hungh mangc kuv mienh weic nyungc oix njoux, oix tengx ceix fuqv. Maaih ziex nyungc Tin-Hungh mangc jienv mbuo, goux jienv mbuo. Orqv mienh zuov jienv ziangh hoc dingc zuiz, mv baac kuv mienh Ziouv oix hnyouv dorh jienv, mangc jienv, ziux goux jienv mbuo, dorh jienv mbuo taux setv mueiz, taux Ziouv dingc daaih nyei hnoi. Noyaa benx kuv nyungc zeiv bun taux zoux die mienh hnamv taux mbuo ni. Mbuo benx kuv mienh fai? Mbuo zoux nyei sic horpc nyei fai? Horpc Ziouv nyei eix fai? Mbuo caux Tin-Hungh duqv maaih jiu tong nyei fai? Jiu tong nyei mienh se nyungc mv maaih. Mbuo benx baamh mienh laaix zuiz nqaeqv jienv, mv baac nyungc Ziouv Yesu daic yiem ziepc nzaangc jaax, mbuo zipv Ziouv Yesu benx mbuo Njoux Ziouv, Ziouv guangc mbuo nyei zuiz ih zanc nyungc mv maaih zuiz nqaeqv, mbuo duqv caux Tin-Hungh maaih jiu tong, mbuo benx nyungc kuv mienh. Ih zanc mbuo ziangh nyei, ziangh weic Giduc, ziangh weic Ziouv, zoux cing-nzengc nyei nyungc, Ziouv oix nyungc mangc jienv mbuo, goux jienv mbuo, dorh jienv mbuo. Naaiv benx da'nyeic nyungc njaaux taux mbuo, benx kuv nyungc zeiv njaaux taux zoux die nyei mienh. Da'faam, Noyaa nyei ziangh maengc njaaux taux zoux die nyei mienh taux benx kuv die se mv gunv naaic gitv lungh ndiev nyei mienh fai goiv yienc hnangv haaix nor, mv baac nyungc Noyaa maaih sienx fim fai liepc dingc hnyouv zoux horpc Tin-Hungh nyei eix hnangv, mv zoux ei gitv lungh ndiev nyei mienh. Kungx oix nyungc zoux horpc Tin-Hungh nyei eix hnangv. Naaic gitv lungh ndiev muoz-doqc orqc, Tin Deic Douh Sou njang muoz-doqc wuov ninh gorngv, haaix dauh yaac nyungc hnyouv oix nyungc hnamv zoux waaic sic hnangv, kungx zoux waaic sic, hnyouv haaix zanc kungx hnamv zoux waaic sic nyei jauv. Mv baac Noyaa mv hnangv deix mienh. Ih jaax hnoi ni, norm lungh ndiev, ninh mbuo hnamv nyei jauv, ninh mbuo njaaux nyei jauv, haih dorh mbuo leih go Tin-Hungh fai haih dorh mbuo guangc Tin-Hungh, mbuo zuqc hnangv Noyaa nor nyungc zoux horpc Tin-Hungh nyei eix hnangv. Zorng-mbenc hnangv nor, ninh nyei hmuangv doic biaux ndutv Tin-Hungh dingc zuiz. Corc mbuo doqc jienv mingh yiem 6 zaang 9, mbuo ziouc buatc taux Noyaa nyei ziangh maengc hnangv haaix nor, Ziouv paaiv ninh oix zuqc haaix nor, Tin-Hungh buatc mienh waaic, ninh oix mietc zoux waaic haic. Yiem naaiv ninh gorngv, mingh gorngv Noyaa nyei jauv-louc. Noyaa zoux kuv mienh. Wuov jaax lungh ndiev kungx ninh ganh maiv maaih dorngx daanh hnangv. Ninh haaix zanc yaac gan longx Tin-Hungh. Noyaa maaih buo dauh dorn, Qem, Haam, Yaafetv. Naaiv mbuo buatc taux naaiv doqc jienv mingh, Tin-Hungh paaiv ninh nyei yiem 14 wuov ninh gorngv, 6 zaang 14 yiemc, meih oix zuqc longc jiem haic nyei ndiangx gomv poux, gapv poux nzangv. Nzangv gu'nyuoz oix zuqc nqenx jienv yietc qongx yietc qongx nyei, yaac oix zuqc longc ndau-ndiev nyouh haic nyei zung naaic jienv gu'nyuoz, gu'nyuoz, ga'nyiec. Naaiv benx fai-fiuv nyei gong fai benx hlo haic nyei gong, domh gong, benx dongh wuov oix zuqc longc nzengc ninh nyei ziangh maengc, gengh zoux nzengc aqv ninh nyei yietc seix nyei maengc mv bei nyei gong aqv. Ndongc haaix ndaauv 300 ndorqc zeiz hnangv, ndongc haaix jangv 50 ndorqc fai nda'hnangv ndongc haaix 30, mv daan naaiv aengx nyungc gomv jienv, jiem haic nyei ndiangx aqv. Mv zeiz gorngv la'guaih cuotv wuov ndau fai yiem haaix, wuov norm mbuo Ging-Sou mv gorngv mengh, mv baac ninh gengh zuqc mingh lorz zeiz hnangv, zuqc gengh siev jienv ganh nyei gong, siev jienv nyungc zinh nyaanh. Daaih naaiv sie jienv mienh gorngv doqc, yie mbuo cuotv seix ndongc naaiv lauh mv buatc jiex wuom yiemx, mv buatc jiex lungh duih mbiungc fai ndongc naaic camv fai, mbuo mv hiuv duqv orqc. Mv baac ninh nyungc Ziouv paaiv nyei waac ninh gengh muangx ei jienv. Mienh mv muangx, ganh dauh oix zoux nyungc, ei waac ei ganh nyei hnyouv, mv baac ninh ganh nyungc liepc dingc hnyouv caux Ziouv, muangx Ziouv paaiv nyei waac. Weic zuqc ninh zorng-mbenc ninh ganh nyei maengc, njoux ninh nyei maengc, ninh nyei auv, aengx nyungc ninh nyei mbuo dauh dorn, mbuo dauh mbuangz. Zoux die nyei mienh, naaiv maaih haaix nor haih njaaux taux mbuo kuv die nyei nyungc zeiv, zorng-mbenc mbuo nyei hnyouv, hmuangv doic biaux ndutv maiv zuqc Tin-Hungh dingc zuiz. Yiem norm baamh gen, zorng-mbenc ziex nyungc, hmuangv doic qiemx zuqc longc nyei.